trai-m kantu nu staba li pértu kunpanheru i gósi e krê pa nu fika djuntu na rilasionamentu a distánsia. Será ki ta da sértu? N krê opinion sobri isu. Boas, boas, boas mosinhus, kualé, kualé, kualé? Modi bu sta? Priparadu pa más un Pode Stória? I oji, sima dja bu persebe na introduson, é un stória ki ta envolve relasionamentu a distánsia. É un stória di un minina ki sta ku un sértu medu si e ta bai di kabésa ô nau, pamodi ten istóriku mau, né? Mas, sen más kuza fla txeu, pripara, pripara, nu ben inbarka na kel stória li djuntu. Ai! Oji tanbê N krê pô komenta ku palavra spesial, mas palavra di oji N ta fla-u el más pa frenti. Nton, nhos pripara, nu ben nu bai pa kel stória li djuntu. El fla si, N tinha ku nha pai di filha pode fla kuazi 4 anu. Dipôs di tantu insiguransa, nu kaba pa dana dja faze 2 anu. Dipôs, N poi na nha kabésa ma N ka krê relasiona ku más ningen, pamodi N gostaba txeu di el, ô seja, N ta amaba el mésmu. Mas, un kuza ô ki N ten ki ta fla nhos, minis, mas ka nhos ta poi kes kuzas di N ka ta ranja ku más ningen na kabésa, nau. É ka fixi. Ainda más nhos ki é novas, ka bali péna. Diziluzon tanbê ta faze párti. Tudu nhos ki akustuma pasa pa isu, nhos dexa li na kumentáriu. Mi N ka ta fla-l más propi. I nu kontinua pa stória. Nu bai! Nton, pasandu un anu, N ben konxe un môs na internet. Dja nhos odja? Dja parse! Sô ki el, e ta sta na Fransa. Nu kaba pa kumesa ta fala pa alguns mês. Dipôs, nu ben rizolve na ranja. Ok, di la, tudu ben. Nu fika ta fala tudu dia, tudu óra. Até eu pô un nómi di Love, forti nómi ki N gosta del. I até oji N ten kel nómi li. Un sértu dia, e fla-m ma e krê ben CV pa nu konxe i pa nu fika djuntu. I mi, N aseita. E ben CV dia 23 di dizénbru, N bai kontra ku el. Foi un kuza ki nen ka sa ta speraba mésmu. Tipu ki dja nu konxe, amor a primera vista. Ave Maria, kes amor a primeru vista, kredu! Poku kuza ki é más sábi di ki kel amor ki bu ta xinti na kel primeru odjada, si ô nau? Dja nhos sabe kual é, nton nu kontinua-l. Nu ben pa kaza ki e aluga, e traze-m iPhone 11, inda pur sima kes amor ki ta leba-u iPhone 11. E traze-m ropas i otu kuzas. Tudu kel dia nu durmi djuntu i nu ben pa nha kaza pa e ben konxe nha mai. E da dretu ku nha mai ku nhas famílias i e aprizenta-m pa si família, pa si amigus, ate pa si mai. Dipôs, pasandu un ténpu, nu ben kumesa ta diskuti. Ah, nha mai, mas pamodi? Pamodi go ki ten ki ser asi? Ki maioria di inísiu é mar di roza. So kuza kumesa bai pa frenti, géra ten ki ta kumesa ta parse. Ken ki sabe risposta pa kel pergunta li? Ma pamodi? Pamodi ki é si? Bon, nu ben intende kuzê ki pasa. Pamodi? N atxa alguns sms na móvel di el ku minina la ta fika ta fala ku minina munti paranoia. Minina pidi-l móvel i otus kuzas. Ate es kunbina di sai. El es staba detadu, N labanta-l N pergunta-l kel-la é kuzê. Nu kumesa ta diskuti, e fla ma N ta dexa-l deta ma N ta mexe na si móvel. É justu, bon argumentu. I mudjeris, sen krê difende ómi go, má pamodi ki munti di nhos ten kel mania li di spera ómi durmi pa garbata na telemóvel di ómi? Pamodi nhos ka ta mexe frenti di donu? Minis, nhos pidi autorizason primeru. É di kel-li ki dipôs nhos ta atxa kuzas, txoru ta ten. Soma di meu ka sta ta odja kel vídiu li pa ka kai pó pa nha ladu tanbê, má prontu, nu kontinua-l. Nton, ami N stresa ku el, N ben pa nha kaza, nu fika uns dias mal. E fika ta txoma-m, N fla-l ma di mi ku el ka ta da más isu i más akil. E kumesa ta txora. Pasandu uns dias, nu ben fika fixi. Ok, staba uma maravilha. Má, felisidadi pobri dura poku. Pamodi, nu tinha konbinadu di baba festa Txuputin ki tinha na dizénbru. Festa Txuputin? Kel-li é ki festa, mosinhus? Ken ki konxe dexa-m sabe li pamodi kel-li N ka konxe nen nunka N ka obi ta faladu. Pur isu, nhos diskulpa-m nha ignoránsia. Ken ki sabe fla-m li kal ki é festa Txuputin? Nton, nu kaba pa diskuti i N ka bai más, más bai otu minina na nha lugar. Dipôs, kel otu dia, e ben nha kaza, nu diskuti N pô-l na rua. N fla-l pa e ka txiga-m li más. La gó kebra-m bran. Pasandu 3 dia, e ben, nu fika dretu, e ben toma-m na karu, nu bai undi ki e aluga kaza pa nu fika. Ok, tudu numa boa. Ael e da-m si móvel pa N odja fotu ki e tra la na fésta. Ok, ami N fika ta odja kes fotus ti ki N da ku un fotu di el ku un minina ki é ka fotu adikuadu. Má rapás, rapás ô mudjeris, si nhos ten fotus konprometidoras na nhos telemóvel, ka nhos kunfia na da móvel sen konfirma si é nhos ilimina. Isu é sô poi nhos kabésa na prubléma. Modi? Nu ivita sértu prublémas tanbê. Ten kuzas ki nu ta ivita nos. Kontinuandu. Di la, nu kaba pa diskuti i el ku minina dja es involveba. Avi. Ami, N fika ku kel diskunfiansa pamodi N ka sabia si el ku minina es tinha algu. N ben kaba ta sabe últimus ténpus li. El e gosta txeu di mi pamodi e ta da-m próva sufisienti disu. Pa más e da-u próva, má bu ta fika ku diskunfiansa na mésmu. Mudjeris nunka ka ta konforma. Nton, sénpri ki N perguntaba el si e tinha algu ku minina, sénpri e ta flaba mi nau i e ta juraba pra mi. Hum. Dipôs, N ben poi na nha kabésa, N fla si, N ten ki ta ben pergunta minina si es ten algun kuza. I N pergunta-l mê. Má mudjeris, N ta atxa un koxi fatela go bu ten dúvida si bu namoradu ô kê ten algun kuza ku otu algen, bu bai pergunta kel algen si es ten ô nau. N ta atxa ma é kuza ki debe ser rezolvidu entri bo i bu namoradu ô bu namorada, até purkê kel algen ages ka ten nada a ver ku bo tanbê, né? I bo ki sta li ta obi, kuzê ki bu ta atxa sobri isu? Bo ki é, prinsipalmenti bo ki é mudjer, si un mudjer txoma-u pa sabe, kal ki é respósta ki bu ta daba el? Dexa bu opinion li na komentus i nu kontinua pa stória. Minina fla-m tudu kuza, ma e ta baba undi ki nu staba, ma es involve sin. E fla-m ate kuza ki N ka kria obiba. Dipôs, N grava minina kuza ki fika ta fla-m, N ben manda nha namoradu. E odja ma e ka ten saída, e ben kaba pa e fla-m verdadi. Mas, N fika xatiada ku el, N fika ta txora, N fla-l ma N ka ta fika ku el más. N blokia-l di tudu redi, e ben fika ta txoma-m ku númeru di la, N fika ka ta atende. Ti ki un dia, N ben atende, e fla-m ma e sa ta meste fala ku mi i fala ku nha mai. E fla nha mai pa fala ku mi pa ka nada ku el pamodi ma e ta ama-m. Será ki e ta ama-m mésmu? E, nha amiga, si dja e fla, pode ser ki sin, né? Afinal, el ki sabe kuzê ki e ta xinti la déntu. Kel-la dja nen mi N ka pode fla ma e ka ta ama-u, pô el ki sabe kuzê ki e ta xinti la déntu. Ax ki ningen na mei ki sta li ka pode fla kel-la ma e ka ta ama-u. Nton nu kontinua. Dipôs, e fika ta txora, ta inplora nha perdon, ti ki N kaba pa N perdua-l. Até e poi nos fotus na perfil di se redi sosial. Ti ki gósi, nu sta di boa, nu ta fala tudu dia, tudu óra. Un pergunta gó, amor a distánsia ta da sértu? N krê bu opinion. Ih, nha genti. Ê, nha genti, dja nu txiga fin di más un Pode Stória i bu krê nha opinion? Bon, ami kes kuzas di rilasionamentu a distánsia li N ka ta krê mete pamodi un ténpu N faze un vídiu ta fala disu, parse un gaju ki liga-m xatiadu pamodi m'e ka kurti nha opinion nen e ka intende dretu kuzê ki N tinha faladu. Mas, já ki e bu torna pô-m na mésmu situason, xa N rispondeu kuzê ki N ta atxa di amor a distánsia, prinsipalmenti na bu kazu li, si ta da sértu ô nau, sigundu nha opinion. Má antis di N rispondeu, mosinhus, bo ki txiga ti li, palavra du dia pa kumenta ku el oji é kel-li, já ki nu sa ta fala di amor a distánsia, kumenta si, Amor ta vense. Bo ki txiga ti li, kumenta Amor ta vense. Kumenta sô isu ô akrisenta algun kuza. Dipôs disu, si bu krê. I nu bai pa nha opinion enton sobri isu. Bon, abo, anhos, dja nhos asumi gósi nhos sa ta namora, né? Nton, antis di pâpia, N ta krê sabe kuzas modi ki kuzas sa ta funsiona. Mas bo, bu ka ten komu responde-m li ô vivu, talvês bu pode responde-m na mensajen. Mas é o siginti, mi N ta atxa ma rilasionamentu a distánsia pode da sértu, komu pode ka da. Tudu ta dipende sénpri di kuzê ki kada un di nhos nhos krê, né? Si nhos tiver tudu dos alinhadu rostu pa mesmu objetivu, sin, e pode da sertu i ten tudu pa da sertu, sin. Enbora nhos ta fika konstantimenti ta ser postu a prova, pamodi é ka fásil tanbê. I ningen ka meste ben li ben fika ku kes kuzas di kre romantiza pa li, ta fla, ai, amor é kapás di vense, blablablá, blablablá, pamodi é ka ben asin. Bu ten ki ta sabe primeru i asima di tudu, sima ten kel stóriku li ki dja kustuma trai-u, si rialmenti bu ta kunfia nel. Pamodi si bu ka ta kunfia nel, nha amiga, hum, ka ten txeu pernas pa anda. I sigundu pontu, bu ten ki ta sabe tanbe si bu sta priparada, sobritudu pa kes bokas, fla-fla, intrigas ki pode ben parse, prinsipalmenti na redi sosial. I terseru, kantu tenpu ki nhos ta aguenta lonji kunpanheru sen kai na tentason di krê kume karni? Kel-li tanbe é super inportanti, pamodi si bo Bu ta faze sakrifisiu pa o ka kume, i el na primeru oportunidadi ki parse ta kume. I bu sabe, kel-la ta kumesa dismotiva-u a ka krê kontinua. Agora partis boas. Yo, sima N fla-u na komésu des nha opinion, tudu ten a ver ku nhos dos sabe kuzê ki nhos krê. Si bo dja sabe sértu ma é el ki bu krê i el dja sabe sértu ma é bo ki e krê tanbê, i nhos tene tudu obijetivu ben difinidu i nhos ka kai na tentason, ten tudu pa da sértu sin. Purki nau? Ten tudu pa da sértu. Si nhos tudu dos nhos sabe kuzê ki nhos krê i nhos sabe ma é kunpanheru ki nhos krê, ten tudu pa da sértu. I bo ki sta li ta obi, kuzê ki bu ta pensa disu? Dexa bu opinion tanbê li na kumentáriu. I kel-li foi más un Pode Stória. I mi é Rapazinhu Salina, bu kontador di stória, ki sta sénpri li prontu pa konta-u novu stórias, prinsipalmenti stórias di kriolu spadjadu na mundu interu. I bo, si bu tene bu stória pa konta, Ka bu izita, envia bu stória na links ki sta li na diskrison ki dipôs N ta konta bu stória pa li. Bon, ami dja N bai, até daki a poku ki N ta ben ku prósimu stória, i prósimu stória dja bu sabe, pode ser bu stória. Nton, trata di envia bu stória na link ki sta li na diskrison. Dja N bai, até já.